Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Kanyabe Lakha isi Patuak Lamalong All Party Hills Leader Conference Mai Kangni Ponalong BJP Lapen Congress Atum Bang Thongke Proposal se ki join dun. Pinini Phaisir Kep Jangmia Chiklo Lakhain ko isi Borjan MSC constituency ke paro Kanyabe Lakha isi Rongalong APHLC Atum pen All Party Hills Leader Conference Amai ke paman Ponalong BJP Lapen Congress Atum Bang Thongke Proposal se Amulukatum Chipeok dun. Lasonsi pini aluhi chupapon laki riso taro BCC President Aduntu Mansing Timong BCC General Secretary Lapen Rajas Tiso Central Committee Sarkiri Rongpar Central Committee General Secretary Lapen Samson Teron Central Secretary Sarsing Bay Central Youth Secretary Alangli Karbia Pohopen Arju Pondo Lapen akaprek kethekeding atum chetongdo Lapen kibangji ni phaing ko ratro Karbi Anglong kedu rapet arara tum ansitami nangli tum mathapami penle ador ke suawot bang piponoi pusi chethan pon lasi patumi amor sing tiso kaning jepon article 244A pu abang kupia phansi ki pudam lok puta ning jepon Lapen Bharatiya Janata Party atumalong a constituency ti namaile padok pusitami arlo so tumsi ong munake arlo so phanke Kibai pot Lapen Anparta PMAYJ Hemso pensi election Chobai pot Labangso PMAYJ Hemso sitami Along penki Kikim Kerang Pibu sitami Patang Teta Do Olang Puta Ningje pot Lason si Pini All Party Hills Leader Conference Amai Kang Nipon Mason Pen Pachun pot News Text Report Karbi Anglong News Sebe tungbala musida de maya isuri tikiri musa nosugo maya joya serba maya bolai no serba maya isuri seba eraha machi आदिवासी সকলে डेरी में छिड़ा सदा बहुत apa dah ujungnya tola apa? Maya, Karbi masalah sudah bisa chance Maya ka. Benar pasal busur saya no dia ko. Maya di masa mau no. Pasal Maya, Karbi pasal pound Maya. Jamaah sile. Maya ni jagah tu. Duno mau. Hamdo rauri raga hamdo udar ai Islam do. Pankar Islam do. Rauri da. Boleh bani. Jong bisa hadu ki nahi. Masalah tu ko pankar Maya. Agar kan Maya. Bar certificate dia. Boleh sosial cukup lagi. Boleh mana? Ini cukup nongda. Tola. Jai kathar. Apa itu? Amser Patuak Lamlong BJP election rally jai me ke patupon Nijang Karbi Anglong lakha ke tam Chinthong constituency ke parlo Amser Patuak Lamlong jangmi po ni phai kebarni BJP election rally jai me ke patupon bangso jai megalong aluhiaman pen CEM Dr Tuliram Ronghang chetongdun sonthak thaksi abarim MP Horan Singh be MLA Rup Singh Teron MSC Abhijit Kro atum sitame chetongdun renti sonsi bangso mailong non ke bangji MP election ahut BJP asong ke ongdung avut pen ke pahai dunji mapura bidi sore chethanche mompon renti sonsi ke damtang Chinthong constituency along APHLC asong pen ke thurdun abangphu sar imbe lapen arisang hotum APHLC along claim rapet dam rapet atom pen chenglo congress asong Chinthong constituency along mondol secretary welbas sila pen arisang hotum chepok dun renti sonsi mai ke chengpen ke jud an ing samjin mesen me adpensi pachun pon Narendra Modi hidup ke lawan dan hon pacitangan ini lapen ke BJP parti mesen
sambil parti dorom cukup pepin pen itu kepla lason plak Filipin pen laso munitum munti pak siksi pinidak jingthong konsensi kame EPSLC pen cucu pakai itu nak pakai nijet pen cenglok alang icebani lo ton haruin ya ton thong kera kho alang iceban mo sarin keron tapi jingthong awar ke alang ipulo EPSLC ke muta belo acili celata belo nasi di kupen nang rong sida kwan nak ko pulo kan acilian da beta nok pulen lapen ke da kongres aja secretary mondol kongres la tame penana bang puang piche bang lo nasi pinida di pilong na chupa la sonde kali ni li lo kapek mai meeting dam piglo ani atumi belo ke cheng nili atumi tik belo ke cheng nili atumi dik suri pothalong dame mondol komite kongres at kon sin join ni EPSLC ko la penke hola da bukajan tame bang suri ni susah bang puang piche join ni borjan long tame EPSLC candidate Martina Karbi Anglong abang sita alang di Delhi kacung datam namjui sita nilong anglo lapena alang long workers kuman ke la solong dan itu BJP parti long na cepat benda la sonda taksi atumi tame dia long kaprek along itu my meeting namlo atumi tame ye ang ton si opposition atuman tame penana abang kuang biar hai ong du matom ke BJP long na cepat benda pini tame na korgan thiben si ke chenglo korgan thi o dipuben si ke chenglo diputa me ye doramla chuke damtang doramla konsensi ben ka contest don bang bijoy teron aben district congress long vice president aben mondol congress block congress ke doana tim da menang join dun etlo chualang le ke dam ke chair so lo ke rep ala so bijoy teron ke la tame pini BJP long na chepok don lo tim ma chiwang lo la pen dipu Youth Congress ke doana tum tame pini nang coba korgan thielong tame dak pini EPSLC pen penana bang puang pietum bang pharuhini sose abang puang pietum pini na chupok don lo sar la jinthong long non nom compensation puthak mane putage do tum ke long le la he puthak ke inkori pojong silong le promte public iten complain apide no kapelong ifan ni liklem bom tangka bay nong sar mon tame alung le adam pen chelong le det ba laina la si along return ni lifana pije no nilila non la election jote ten ni liklem chapo Achom kimi harsing ingti pomunit ke sopar piga jok ahema sorpen kerap kachuhang. Nijang Karbi Anglong lakha ke thomchin thong constituency ke pardo achom kimi amikar harsing ingti kedam tang penang an achiklopen keso kacholong lok ajok ahema sor kaku hanse pia hinpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke theki dingan tomafan kerap kachuhang pon. Kedam tang penang an aningkan pen harsing ingtia bang keso kacholong lok ajok pining surihinira inkorapli aningkana bangke alang li keso par pega jok nagon rong sopi GD hospital along si alang li phan selang bomlo bonsitami alang li tum ahem kiduk pen ajok se kachelang jia phan kasik sak thepiglo lapen alang li phan ICU along loksi ke bia jok alang li phan penang atangka damlo lapen ahema hormu longli phelang anta banga phan peklablo laso pen ajok dorte detlapen keso bangta memere ajok hadak pen chewan jia phan anta tangka avedet ajok lase Karbi Anglong ke thekiding atoma phan kerap johang chuning rilo lapen non kedo bom chinthong emesita rabdun lo bonsita me aku nang cherabdun thu thapusi kachuning ri patopon kerap ke palinang jia dim lake account number 7421005166 account abang fomen kaku hansepi Amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong news hansepi anel ini kisung di posi kacuning biji palan thelo ani li hema sora bang kisul aningkan ahoy lo sitanon ni khigawe darawe amat jelang dun thekhe lo angkinon kisu prade chikuyon ni andolon si doktor long chipon lo angke khorora be pena joini handak pen chiwanai kuta chut khorora be joini masi chiwan thekhe lo la sinon kachiwan dia phana bang la susi kachuning riji palam nilin tengke Karbi Anglong kacari bom ACM phansi
asa bak nang rap dun ji mini kusi chuning ri lo ani lita long lian da chi jor thai lo hi di long lian da bondok pi thai lo an ke non ke ki long jawa sai avi det lo ane ni li hem da ke duk sok da ve sang da ve chujun da pani si het si ki jut lang la da bang i don sang lin i don hui jon la hai si bang nang rap dun don rap la pen jit pi jut pola chingki dun pen nang rap dun ma si chujun bang si jun thek det lo an ki so bang phana bang si wan thek det lo la si nang li tum phanta nang chuning ri dun ke la puluตั้งแต่ละดักชินทองโลเคลเมซีอลังลิตาบางโซอลองนังเชรับดุนโดลมาsak nang sirap dun dulu sitanon nang sirap dun sunang lang ko si chuning ri dun lo Hindi kelakuan na ninji ta thek der pulum hala keso det abang pho men than pachini thate keso det abang men ke harsing ti ko